Вот из 17 осталось 12. Но не важно. Важно то, что мы сегодня пребываем в хорошем настроении. Конкурс состоялся. Итак, пора подводить итоги. А мин же тадарлап чоохтим. Ирина Захаровна, амды иң илбек тус. Финал. Волнительное время. И для того, чтобы огласить победителей. Пістің марығда, я, ниме, хай пірее кізілер дипломанттар конкурстың, марығның пол парғаны. Ол пӧзік паалығ, ол дипломанттар, ну, искен поларзар, дипломант конкурса Сочи, дипломант конкурса Юрмала, ол иң, ниме, ӱстӱндегілернің пірсі полчалар. Иң пӧзік. Анаң андар піс хығырчабыс сценазар прай араласчыларны, паза пістің жюринің араласчыларын. Дорогие участники, мы приглашаем всех участников нашего конкурса на сцену. Аплодисменты нашим участникам, пожалуйста. А для вручения на сцену наградных слово предоставляем председателю жюри. Чох, чох, чох. Таштыптағылар, Асхыстағылар, Пидегілер, Ағбандағылар. Подтянутся. Я, амды піс, чарадыңар піске, Ирина Захаровна, пу дипломанттар иң пӧзік атха тоосханнарны сыйлабызарға, анаң сӧс пирер председательге. Ол сала сола. Амды дипломант атха тоосхан пістің иң сапчы ырҷыларыбыстың пірсі Николай Разумов. Удурлаңар. Марығның дипломанты. Хайда? Николай Разумов. Коля электровозтаң чӧрче. Чох, пока. Амды ідӧк пӧзік ат дипломантха тоосхан Александр Бурнаков. Николай Разумов сыхты сценазар. Николай Разумов. Александр. Александр Бурнаков. Диплом атха тоосхан Аржан Тюденев. Дипломант атха тоосхан Зинаида Киштеева. Алғыс сірерге араласхан ниме ӱчӱн. Прайзына алғыс араласхан ӱчӱн. Антонида Аршанова, дипломант. Алғыс сірерге ідӧк араласхан ӱчӱн, Антонида Егоровна. Хығырзабыс, кил турыңар. Дипломант атха тоосхан Нина Торокова. Алғыс сірерге, сірерні пӱӱн маттап улуғлабыс, прайзын даа улуғлабыс. Чолларың чайаачы ползын. Амды мин чоохтап пирерге сағынчам, мында орыс тілінең пас салтырлар. От Хакасской молодёжной общественной организации «Асхыр». Асхыр — это тот, который не она лошадь, а он. Вручается сертификат на полугодовое посещение всех мероприятий хакасской молодёжи, в том числе Тадар пати. Сӧс, ниме, Тимур Тюкпеевке. Сыйых. А, сӧс нимес, ол позының адынаң сыйых удурлирға сағынча. Ам? Я? Сых, я. Изеннер, изеннер. Мин Асхырның нимес, мин продюсерский центр «Ағбан». Мин Асхыр нимес тіпчем. А син кемсің андағ? Асхыр нимес. Мин Ағбанның. А, син Ағбанның? Я. Ну, просто творческий человек. Я, Асхыр нимес. И андағ мероприятиелер постоянно тутчам, я. Сағынчам, что андағ мероприятиелер пістің культураға уғаа тың кирек полған. Аннаңар пу сыйых мин сағынчам, кемге пирерге? Александр Бурнаковха. Александр Бурнаковха. Ӱнетін сыйых. Я, я. пальмовая ветвь, ой, ветвь победы же. Кирилл Захаров, пістің дипломанттарның прай дипломнар пар. Пір диплом читпинче. Чоохтабызарға анда. Амды сӧс пирілче жюриның председателіне Андрей Асочаковха. Чалахай иирнең, аарлығ чир-суғҷылар, харындастар, пиҷе-туңмалар. Чайаачылар, кем пасча пӱӱнгі кӱнді сағына. Мин пӱӱн одырдым, чарғыҷы полдым. Хайди чоохтирға. Чарғының тоғызы прайлар пілчезер, арыбыс анда мин чалғысхан полбаам. Аны піс прай хада ӱркебіс, піс чӧптеспеебіс, хайди саннар киліс парған, иди ӱлӱс тӱс парған пӱӱн. Сольное исполнение авторской песни на собственную музыку с использованием слов другого автора. Тадарнаң чоохтапчам. Ол хаҷан син пасха кізінің кибелістерін позыңның кӧңніңнең сарнапчазың. Ол киректең оларға мӧрейде лауреат третьей степени, ӱзінҷі орын алған Сергей Боргояков. Сергей Боргояков. Сергей Боргояков, уғаа аар сыйых, аарлығ сыйых, 200 доллар. Паза пу номинацияда пістің пӱӱн чоғыл гран-при, паза чоғыл пастағы орын, піс хайди-да прайзыбыс хада чоохталғабыс, амғы туста чоғыл. Лауреат второй степени, заслуженный артист Республики Хакасия Александр Саможиков. А также лауреат второй степени, заслуженный деятель искусств Республики Хакасия Татьяна Шалгинова. Победителей двое. Александр Саможиков и Татьяна Шалгинова. Улуғ алғыс сірерге. Амды пістің парча сольное авторское исполнение, ол хайди пос кӧңнінең позы кем ырлапча, кем сарынча, позы ағаа пасча, английский тілнең ол алча бард, бардовское движение, казахтарның акыннары, а пістің ырҷылар, сарынҷылар. Лауреат третьей степени Рустам Иптышев. Ӱзінҷі орынға турысты Рустам. Тоже универсальный агрегат, 300 доллар. Тадар арағазында сығыбызарға чарир аның пірее туста. Паза лауреат второй степени Сибдей Том. Ікінҷі орын алды Сибдей Том. Парға мӧрейде. Тадар чарғы ӱгрезі тікчең. А, ікінҷі панелде. Хазанов. 500 доллар. Я. Лауреат первой степени. Мин мында кӧні чоохтаза сағынчам пу туста. Ол минің сағызым, минің анда талазыңар, или хайди полыңар. Мин сағынчам, бард, ол сӧс, гитара хоостыра поларға кирек минің оңдайым сағызымда. Андағ. Ниме, лауреат первой степени Канзычаков Владимир. Комбайн. Мин кӧмес чоохтап пирем, піди. Минің кӧңнімні кӧргенде сағыстарда, пу туста ол бард оңдайы, ол кізі чалғыс чуртасча парчатхан, то бишь человек, идущий поэт, одинокий в жизни, поющий про свою жизнь, про невзгоды, свои победы. Вот ближе к этому, к авторскому, всё-таки авторское исполнение, всё-таки поэт, как бы поэты, мин приближаю Володина паза Сибдей Томны. Это моё понимание, конечно, жюри, у каждого своё мнение. Итак, амды хайди чоохтирға. Піс прайзыбыс одырғабыс хада. Аннаңар мин мында чоохтапчам чарғыҷы чіли нимес, а хайди как кӧрігҷі. Хайди мин тыңнаам, Мин сағынчам, пу залда одырчатхан кізілер миннең хада чӱрегімнең, миннең хада ӱнезерлер. Мин сағынчам, приз зрительских симпатий Георгий Сагалаков. Саңай пӱкӱл сарынаң, чӱрекке саңай, мин сағынчам, пістің пу, Георгий Сагалаков, мин сағынчам, мында пірдее ниме чох. Саңай чӱрекке прай, че Арғымӧрий и пістің прайларның постарының сағыстары, анаң иди киліс парған. Амды иң мағат сценада позының кӧңнінең пасхан сарынны чуртасха кирген Дмитрий Сафьянов. За лучшее сценическое воплощение, за лучший авторский. Пазы за лучшую авторскую песню. Хайди чоохтирға. Позының сӧстерін тынынға хайди салған, хайди аны піске чоохтаан, хайди матхылама чуртаста піске хайди тартханын читір пирген Пётр Тинников. За лучшую авторскую песню. Пу призтең сірер можете, например, на Гавайи. Я, картошка суғып алыңзар, Гавайи парыңзар. Амды иң улуғ пастағы приз, гран-при, гран ол чоон, килкім, матхылама, похты, сыйых алча Фёдор Кайначаков. Пістің саблығ гитарист. Мин сағынчам, Фёдор, улуғ алғыс сиге, и хаҷан даа гитараны хол хазында ап чӧр, пістің чонны ӱріндір. Мин паза сӧстерім тоостым, Игорь Фёдорович. А мин тизем, алай пирдірем. Амды, аарлығ кӧрігҷілер, хайдағ даа чаралар полза, ол прай жюринің кӧңнінең, сірер прайзы кӧргезер, хайдағ пӱӱн, ниме, хайхастығ иир полған. Сағынчам, пу ла хысха саңнарынаң тооспасха пу нимені. Удаа алынҷа концерттерде тада чапсых сарыннарны сірерге читір кӧрерге, хаҷан даа кил турыңар пістің концерттерзер, піс сірерні хынчабыс, сахтирбыс, ам паза тоғасханҷа, сірернең хада анымҷохтасчабыс. Кил турыңар, алғыс сірерге, пӱӱнгі. Алғыс сірерге, Игорь, син анымҷохтар, паза тоғасханҷа. Хысхы саңнары 2500 чылда сірерні прайзын кӧрче, анымҷохтар. Наа чылнаң сірерні, аарлығ кӧрігҷілер. Наа чылнаң, пасталчатхан. Паза кӱн оңар айланчатхан кӱннең. Ещё один дипломант, мы сейчас вручаем один диплом и подарок нашему уважаемому Николаю Николаевичу Толмачеву. Николай Николаевич Толмачев. Один из основателей хакасской эстрады. Диплом сейчас принесут самый красивый. Диплом за участие. Улуғ алғыс сірерге, улуғ алғыс сірерге. Килгеннер ӱчӱн, ӱрінчезер пісті. Чолларыбыстың мағат кӧзідігінҷе.